İngiltere'de bütün çocukların ezbere bildiği tembel denizciyi anlatayım. Hani tembelliği yüzünden hem komik hem de acınacak duruma düşen tembel denizciyi. Bu masalı şimdi koca adam olan İsmet abi çevirmişti dilimize. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yaşlı ve göbekli bir denizci varmış memleketin birinde. Ama bildiğimiz çalışkan denizcilerden değilmiş. Bir gezer beş oturur, işi gücü bırakıp yan gelip yatarmış. Günlerden bir gün teknesi karaya oturmuş. Denizci bin bir güçlükle karaya çıkmış. Çıkmış ama adada ağaçlardan başka hiçbir şey yokmuş. Oysa bizim denizcinin canı neler çekmiş neler. Önce bir pantolon, sonra bir şapka, kaplumbağa ve balık yakalamak için bir olta, suyunu içmek için bir kaynak, yaralarına sürmek için biraz amonyak, yemek için birkaç tavuk, koyun, kuzu, meyve olarak da anamurmuzu. Sonra içinde oturmak için bir çadır, adayı gezebilmek için de bir katır. İlk önce balık yakalamak için bir olta, sonra yemek yiyebilmek için bir sofra yapayım demiş. Demiş ama yapmamış dediklerinin birini. Çünkü güneş bozuyormuş derisinin rengini. Buna bir çare aramış. Palmiye yapraklarından bir şapka yapacakmış. Yapacakmış ya, önce içecek su arayayım demiş. Bütün gün adayı dolaşmış. Bir kaynak bulamamış. Denemiş içmeyi deniz suyunu, sevmemiş tadını, hele tuzunu. Ah demiş, bir can yoldaşı olsaydı bana, ya da karnımı doyuracak bir tavuk, bir keçi, bir dana. Birden adada yerliler olabileceğini düşünmüş, onlara yem olmaktan korkmuş, çok ürkmüş. En iyisi buradan kaçmak için kütükleri bağlayıp sal yapmak demiş. Demiş ama yapmak için parmağını bile kıpırdatmamış. Yatmış sırt üstü kuma, başlamış düş kurmaya. Şapkayı, pantolonu, kara çilli tavuğu, danayı, kuzuyu, anamurun mis kokulu muzunu sadece düşlemiş. Düşlemiş de düşlemiş. Eğer oradan geçen bir gemi onu kumda yatar görüp kurtarmasaymış, hala düşleyecekmiş danayı, kuzuyu, anamurun mis kokulu muzunu. Masallarda laf lafı açar, bazen uzadıkça uzar. Bazen de beş cümlede başlar ve biter. Belki de dünyanın en kısa masalı olan kuş masalını hatırlıyor musunuz? Eminim siz çok küçükken bu masal size defalarca anlatılmıştı. Hatırlamanız için bir de ben söyleyeyim, siz de kendinizden küçüklere öğretin.